Гуш ву шуна вайн АллахӀ, вицвелла вац шуна иза. Вайн деза де дац шуна. Иза керста наха шайна даздина, шайн кийра буззош къаьркъа малархьама, куралла еш Далла дуьхьал бовлархьама, Ӏеса бовлархьама. АллахӀана дуьхьал бовлуш цара даздина, амма вайна деза дац шуна деза. Вайна деза де ду шуна. Вайна деза де ду шуна иза, нагахь санна вай даздахь, вай вортошна деза ду шуна иза. Къематчу дийнахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀокху дуьненал дезалур ду шуна вайна и даздахь. Вай даздина цуьнах цхьа де дина лелахь, вайна и деза де хир ду шуна вортош тӀехь. Вуьштам деза дац шуна иза. АллахӀан гергахь деза дац шуна и де. Кхидолу Делан денош санна денош ду шуна. Кхин цхьа хьикмат го суна цигахь. И шо чекхдели, масалан, мича хӀуманах баккхий бен нах. Шен дахарх кхин цхьа шо дӀадаьлла аьлли, кхин цкъа а юхадогӀур доцуш дӀа ма даьлла и шо. И дӀадаьлла аьлла воккхаве иза. Я хьалха дӀадаханчу шарахь, чул тӀедогӀучу шарахь Далла Ӏеса хиларехь ша сов вер ву аьлла воккхавеш ву иза. Я Далла Ӏибадат дарехь сов вала гӀерташ ву и тӀедогӀучу шарахь и даздина. ХӀун хьикмат ду и шо чекхдаларца даздан? Я хӀун деза де хуьлу иза? Муха ле велха везара-кх аса дийнахь охьа хиъна, я АллахӀ, хӀара кхин цхьа шо дӀадахара-кх сан дахарх, аса цхьаъ дина хӀума а доцуш. СубхьаналлахӀ. ХӀокху шарахь дӀавахара-кх со иштта. Ӏарбоша олуш ма-хиллара: «الوقت كالسيف». Зама тур санна ю шуна. Ахь и зама ца хадехь, цо хедор ву хьуна. Яъни, тур ду иза. Туро хӀун до? Тур тен дина ду? Тахана ма дӀавалладо уьш, хьалха дечу хенахь тур Ӏалашо хӀун ю? Хадо. Оцу кеппара боху Ӏарбоша. Ӏарбойн масал ду иза. Кица. Зама туьрера тера ю, ахь и ца хадехь, цо хьо хадор ву. Яъни, оцу замано хьо хедош ма ву. ХӀунда аьлча вай хӀора денна къоьжалла тӀейогӀуш ю, вайн цхьацца чо къежлуш бу. Вай юьхь хабаршка гӀур ю. Вайна тӀаьхьадогӀуш кхин чкъор ду, царна дӀадала дезаш масал ду, цхьа шо дӀаделла дина хӀума а дац. Мича хӀуманах даккхийде вай да? Вай даккхийдеш цхьа де хир ду шуна, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, цхьа де хир ду шуна вай даккхийдеш. Там бу шуна дуьнен чохь ца хила. Тахана ахь хьайна тӀедиллина долуш долу аманат кхочушдеш, Дала хьайна тӀедиллинарг лардеш, хьо доьшуш волчохь меттехь дешарций, бусалбачу нахана хьайга бан мелла пайда бан гӀертарций, вежаралла лардарций, Дала дина омранаш муьтӀахь хиларца, Дала ма де бохучуьнца хера хиларца вай цхьаьна дӀадолхахь, валлахӀи, тахана вай дуьнен чу ца кхачахь, йоккха яккха эцчина вай йиснарг. Вайна ца хаьа шуна юха Новый год вайна догӀур ду дац, вайна и дазлур ду дац, ца хаьа шуна вайна. Цундела и вайна деза де дац шуна. Лераме бусалба нах, и денош дӀадуьйр ду шуна, и шераш хӀинца чекхдуьйр ду шуна. Вай лийр ду. Вай лийр ду шуна. Вай хӀора шен-шен каш чу охьавуьллур ву шуна. Шуна массарна а ган ма гина каш чу вуьллуш. Цуьнца цхьа а хӀума дуьллий цуьнца? Цуьнца диллича я пайде дуй цуьнан? Оцу лаьттах батто тӀе латта хьакхий хьадоху-кх вай. Оцу латта бухахь хӀун дуьту вай цуьнца? Цуьнца дуьсуш дерг дац шуна цо ша динарг бай. «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه فسوف يرى». ХӀора дегӀанна ша динарг ду шуна, цо динарг тӀаьхьа хоуьйтур ду шуна. Цо динарг тӀаьхьа хоуьйтур ду шуна. Вай хенаш чекхйовлуш ю шуна. Вай керла шераш дӀайохуш ду шуна, и керла дац шуна. И керла шо ма ала цунах, и керла дац шуна. Иза дазделла догӀуш ду шуна вай вортошна, хӀунда аьлча цул дехьа дерг вайна гуш доцу. ДӀаяхана хан хьала а вахь дӀаяьлла, тӀейогӀуш йолу хенахь. Даимна, лераме бусалба вежарий, вай хила деза шуна цхьаъ, вай хила деза шуна Дала вайша тӀедиллина аманат лардеш, кхочушдеш, хаза хир долу гӀиллакхашца, ламаз шен-шен хенахь лардарца. «إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة». Элчано ма боху, Ӏалайхиссалам, шаьш ламазе догӀуш хӀума ду шуна паргӀат хилар, паргӀат дар ламаз. И ламаз гӀиллакхаш юкъа догӀуш ду шуна. АллахӀца гӀиллакх ду шуна ахь. ХӀора дийнахь хьайн АллахӀца, хьо кхоьллина волчу АллахӀца а, цуьнан зӀе хӀоттош ву хьо. АллахӀ Дала ма боху, хьо шен ламазан дӀахоьцуш хьуна тӀеверза. СубхьаналлахӀ. АллахӀ хьуна тӀеверзалар доккха хӀун ду? Тахана цхьа хӀума ма эр дара ас. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кху дуьненан паччахьашха, хӀокху дуьненан паччахьох вайна бевзаш болу хьоладай, ницкъ дай, дуккха а таронаш йолчу наха уггар хьалха сайга дуьллу ас и масал. Ша волчу хӀусаме волахь, ша иштта кхача а кечбинера, ша волчу хьо веача аьлча, валлахӀи, со хьалха а ваьлла, девдда дӀадаха магар цхьаболу нах цига. Оцу паччахьо кхайкхича. Амма цхьа паччахь ву-кх вай АллахӀ. Ша болу паччахьаш шен куьйга кӀелахь бу бохуш. «لمن الملك اليوم؟» Тахана хьанна ду паччахьалла эр долуш? Ша дерриг шен буйнахь долуш, шен карахь долуш, берриг ницкъ шена болуш цхьа АллахӀ ву вайн. Вайна хӀун ду цо кхайкхинче ца даха? «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله». ПӀераскан дийнахь шаьш кхайкхинче маьждиге чу гӀо, ша хьахо, сихо е бохуш. АллахӀ кхойкхуш хилчи, цхьа хӀун ю ца хууш волу ваьш санна долу адам паччахь. Уьш сийсазбеш ца боху вай берриге, делахь дукхахберш уьш сийсазбичи эхь доцуш бу, масала. Цхьа а Деле дин доцуш, уьш АллахӀ ша бийр бу боху сийсаз. И паччахьий дукхахболу элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Оцу паччахьашна дукха лерца шайн меттанаш дӀа ма лецалаш. Шуьга хьаьжжина ду шуна шу хьал. Вай мегаш хилахь, вайн мегаш верг ву шуна, вай мегаш ца хилахь, ца мегаш верг ву шуна. АллахӀ Дела шен къайюмияталла гучудоккхуш ву шуна. Цхьанне меттахь куьйгалла дойтур долуш дац шуна АллахӀ шен хьикматца, шен лаамца бен. АллахӀ лаам бу шуна массанхьа лелаш. Аш шайн дегӀан хьал хийцахь, хьал хийцалур ду шу боху. Амма вай дегӀамашкара хьал хийцалуш доцуша, шаьш цхьа стигалара хӀума чу а доьжна вай хийцалур ду боху, هو محال بل ضلال. Хила йиш йолуш дац иза, тилар ду иза. Цкъа а хила йиш йолуш дац, хилла а дац иза. АллахӀ Дала хӀокху лаьттахь лелош долу سنة الله في الكون. Дала хьакхоьллина долу хӀумангахь Делан суннат ду и лелаш. Дала хӀоранна даг чу вай хьожуш ву иза. Оцу вай дегнаш чохь йолу ойланна АллахӀ Дала ша лераме кхоьллина малик тӀе ца Ӏотталуьйту шуна. Вай цӀий пхенаш чу лела ницкъ белла долу шайтӀа а тӀе ца Ӏотталуьйту шуна, хьан дегнаш юкъахь долу ойланна. Хьуний, шений юкъахь ю боху вай ойла дан. Хьан дагахь дерг шена хаьа, ша и хӀунда къевлина боху хьан дог оццул чӀогӀа дӀа. Дукхахболу хьан накъостий, гергара нах хьан даг чу лелхаш йолу ойланаш гича, вежаралла юкъара дӀадер дара. Дер ма дара. Вай дегнаш чу лелхаш йолу ойланаш вай вовшийн тӀе Ӏитталахьарий, цхьаллиг цхьаъ бусулба вежаралла дӀа а даьлла духур ма дара адам, вовшах летта лийр ма дара. Делахь шайтӀано даг тосу цкъа васвас до, вай и хуьйцу ойла даим оцу тӀехь лаьтта боху дац иза, делахь АллахӀана гуш ю-кх ша йолу ойланаш. Уггар хьалха АллахӀаца гӀиллакх лело деза-кх вай. ХӀун ду АллахӀаца гӀиллакх? АллахӀ омра динехь, цунна муьтӀахь хилар. АллахӀ Дала шуна ша харжам ца битина боху, ша шен элчано шуьга дӀааьллачул тӀаьхьа. Яъни, Дала хӀара де боху, Ӏазза ва Джалла, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара де боху, насс прямой, нисса шен нассанца хьадис де вайна, я аят хьадис ю вайна. Цул тӀаьхьа шуна харжам бац боху Дала. Яъни хӀара суна нийса ца хета, суна хӀара иштта ма хета боху ца боху вайга Дала. Ша аьллий чекхдаьлла, АллахӀанчул дика хууш мила ву? من أحسن من الله قيلا.